الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. Sunna TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، لا سيما عبده المصطفى، وعلى آله وصحبه المستكملين الشرفاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، iri ga fo sina alsilaamey, iri ga araŋ fo nda alsilaamtaray fo kaŋ ga ti, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wane nga ti iri wane darsi hinkanta, wo kaŋ ga deeji nda tira albarkanto kaŋ se i ga ne العقيدة الطحاوية. Darso kaŋ bisa, iri kay no wo kaŋ ga deeji nda alfaga sanno kaŋ a ne, قديم بلا ابتداء دائم بلا انتهاء. A ne Irkoy koy no kaŋ قديم no, a jin zaagayyaŋ, a wane jiniyaŋo mo a sinda sintinay. Yaadin mo no a wane kokoranta دائم, Irkoy ga duumi no بلا انتهاء. Bi maana Irkoy nga no jin nga wane takaharey fo kulu se. Takaharey kulu Irkoy سبحانه وتعالى jin i se. Zama Irkoy سبحانه وتعالى ne hadiisi ra kaŋ Imam Muslim ga filla ga fun Abdullahi bin Amr bin As ga, a ne, إن الله قدر مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة وكان عرشه على الماء. A ne Irkoy na takaharey wane koddara taka, hala a ga beena nda ganda taka nda jiiri 50,000. Jiiri 50,000, hala i ga takaharey taka. Nga no Irkoy na i wane koddara taka, a n'i koddara koddoro, وكان عرشه على الماء. Haŋ kaŋ bora ga te, za beena bumbo da mana te, da gandey, da takaharey fo kulu, da jiiri 50,000 Irkoy سبحانه وتعالى na hay wo-din taka. وكان عرشه على الماء, a wane al'arsho mo a te hari boŋ no a go. الله أكبر. To, Irkoy سبحانه وتعالى, sanno din kaŋ alfaga ne, قديم بلا انتهاء، ودائم بلا انتهاء، دائم، قديم بلا ابتداء, Irkoy koy no kaŋ gay, a sinda sintinay. Doŋ da a ci no الأول بلا ابتداء, doŋ a bisa. Zama قديم no a si Irkoy maayey ga. Zama قديم nga ti haŋ kaŋ a go no, waati kaŋ itaji fo ka kulu i ma ne i zeena se قديم, haŋ kaŋ gay. Itajo mo i ma ne a se جديد. To, wo-din nga ti asulu laarab ciine ga. Amma yaadin ga a sanno wo ya wala a ga cabe kaŋ, يعني قديم din Irkoy wo a jin kaŋ a na takaharey taka, kulu i ga ne a se قديم. Ba kaŋ manti yaadin no a ga boona, amma أحسن شيء da bora ga salaŋ, sanku fa haŋ kaŋ ga deeji nda aqiida sanni wo, bora ma te da haŋ kaŋ ga waafaku nda sariya wane alfaazey. Sariya wane alfaazey kaŋ ka nassey ra, i ga te hallasiyaŋ hari ga bisa boro bumbo sanno. Doŋ da zama wo-din nga no ga bisa. Amma Irkoy diya صلى الله عليه وسلم a na hadiisa, a na sharhu. A ne kaŋ aaya ne kaŋ Irkoy سبحانه وتعالى ne, هو الأول والآخر والظاهر والباطن, Irkoy diya ne, أنت الأول فليس قبلك شيء. Nin ga ti boro jina, ya nin Irkoy سبحانه وتعالى. Nin ga ti koy jina, عفوا, nin ga ti koy jina kaŋ hay fo kulu no si ni jine, ya Rab. Za hay fo si no, Irkoy سبحانه وتعالى go no. Yaadin mo no, وأنت الآخر فليس بعدك شيء. Nin ga ti kokoranta. Hari banda kaŋ takaharey kulu ga bu, nin no ga kokor, hay fo kulu no si ni banda. الله أكبر. Wo-din banda alfaga ne, لا يفنى ولا يبيد. لا يفنى, Irkoy si ban, ولا يبيد, yaadin mo no a si ban. I kulu maana folloŋ no. Kalma no kaŋ yaŋ i wane maaney ga maanu. Zama Irkoy سبحانه وتعالى nga no ga duumi. Ya wala sanno din kaŋ bisa din kaŋ a ne دائم بلا انتهاء, a go ga gaabandi no da, a go ga gaabandi nda sanno kaŋ a ne لا يفنى ولا يبيد. Irkoy سبحانه وتعالى ne, كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. A ye ga ne koyne, كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. Irkoy ne, كل من عليها فان, hay kulu kaŋ go nduɲɲo ra no ga ban. ويبقى وجه ربك, ni Koyo monduma no ga cindi, ذو الجلال والإكرام, Koy no kaŋ gonda jeeray, yaadin mo no a gonda beeray. Yaadin mo no Irkoy ne, كل شيء هالك إلا وجهه, hay kulu kaŋ go nduɲɲo boŋ kulu no ga halci kala day Irkoy سبحانه وتعالى wane monduma. له الحكم, a wane no ciito kulu a wane no, وإليه ترجعون, yaadin mo no araŋ Irkoy سبحانه وتعالى do no i ga araŋ yeeti gaba day. Alfaga ne, wala yakunu illa ma yurid. Hay kulu no si te mo koyne kala day haŋ kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ga ba. Hay kulu kaŋ go ga te nduɲɲo wo boŋ, sawa'an Irkoy ganayaŋ no, wala Irkoy kutayaŋ no, wala ni ma koy no ni ga ka, Irkoy subhanahu wa taala no ba r'a a ma te ga ba din. Alsilaama kaŋ na Irkoy gana, Irkoy no ba r'a a ma nga gana. Safari kaŋ na Irkoy kuta, Irkoy no na koddor, Irkoy ba a ma nga kuta. Wo-din, nga ti ahli sunna wal jama'a wane mazhaba. Yaadin mo no iri ma bay kaŋ alfaga ne, la yakunu illa ma yurid, hay kulu no si te Irkoy wane koytara ra kala day haŋ kaŋ Irkoy ba. Irkoy baakasina din, wala binde Irkoy boonu, Irkoy ma boonu hanno, ay wo, aqiida ra alfagey ga a fay da farsim hinka. Al irada kawniya, da al irada ash-shar'iyya. Al irada ga ti haŋ kaŋ Irkoy ga ba r'a kawniyan kaŋ a ga te no. A ga te no. Afo mo go no kaŋ shar'iyya, shari'a do haray no Irkoy ga ba r'a. Da i na guna addiina do haray Irkoy ga ba r'a. To, hari hinka din, da ni faham nda mas'ala wo kaŋ ay ga haw ga ci ni se, to, kulu a ga ishkaal boobo feeri ka ni se. Al irada kawniya nga ti haŋ kaŋ Irkoy ma ba a ma te. Irkoy ga ba a ma te, kaŋ a ga te. To, wo-din, a ga hin ga te addiina ra Irkoy ga ba r'a, a ga hin ga te mo addiina ra Irkoy si ba r'a. Sohõ, masalan, iri ma laasaabu, Irkoy subhanahu wa taala ga ba borey ga, bora kulu ma te alsilaama yaŋ. Irkoy ga ba andamiizey kulu ma te alsilaama yaŋ. To, wo-din i ga ne a se al irada al kawni, al shar'iyya, shari'a do haray no. Amma wo-din a ga hin ga te a ma te. Wo-din ga te, a ga hin ga te a si te. Amma Irkoy day ga ba r'a. A se no Irkoy subhanahu wa taala ne, yuridu Allahu liyubayyina lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum wa yatuba alaykum, wallahu alimun hakim. Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan azima. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa. Ni di wo-din kulu irada shar'iyya no, kaŋ Irkoy subhanahu wa taala go ga booni, kaŋ Irkoy ne nga ga ba hay fo ma te. Nga ga ba bora kulu ma cimandi. To, wo-din irada shar'iyya no. Irkoy ga ba boro ma te alsilaama. Bora te wala binde bora mana te, irada shar'iyya no. Irada kawniya nga ti haŋ kaŋ Irkoy ba a ma te, kaŋ nga no na koddoro. Hay kulu kaŋ go ga te nduɲɲo wo boŋ, kulu irada kawniya boŋ no a go ga te. Kaŋ, masalan, boro te cafari, boro na Irkoy kuta, boro na Irkoy gana, boro na hayo kulu, hay kulu kaŋ te day a kaŋ. To, Irkoy ba a ma te, wo-din wo a ga te no. Hala a ga hin ga te Irkoy ga ba r'a addiina do haray, han fo manti addiina do haray Irkoy si ba r'a. Ni ya day wo-din i ga ne a se irada kawniya. Yaadin ga, fayanka kaŋ go i game ra, umumun wa khusus. A se no iri wane darso da baayaŋ ga hari jina kaŋ se iri go, borey kaŋ jina se kaŋ iri go ga darso te, taalibul ilm, taalibey kaŋ go aqiida caw. Wa amma bumbo nga hin ga faham kayna kayna, amma da baayaŋ ga borey kaŋ i go mukhataba nda darso nga ti taalibey. Taalibey, insha Allah, i ga naata kaŋ bora kulu ma faham da Irkoy ba. Kaŋ da iri ne irada kawniya da irada shar'iyya, umumun wa khusus no go i game ra. Bi maana, i ga care margu nangu fo haray, i ga fayanka da nangu fo haray. Iri ma za misal, i ma ne Abubakar Siddiq da Abu Jahal. Iri ga bay kaŋ Abubakar Siddiq nga ti bora kaŋ bisa al'umma boro fo kulu Irkoy diya sallallahu alayhi wasallam banda. Yaadin mo no Abu Jahal, nga ti Fir'auna hadhihi al-umma, al'umma wane Fir'auna. To, da iri ga ba iri ma di Irkoy wane boona i ra, kaŋ ga ti irada shar'iyya da irada kawniya, kaŋ Abubakar Siddiq a te alsilaama, kaŋ alfagey ga ne imanu Abi Bakar, kaŋ Abubakar Siddiq mo te alsilaama, wo-din irada kawniya shar'iyya no. Hari no kaŋ Irkoy ba a ma te, Irkoy ga ba r'a mo shari'a ra, to a te. Iri ma za Abubakar, i ma ne a ma te cafari. La, wo-din wo, Irkoy subhanahu wa taala si ba r'a shari'a ra, yaadin mo no kawnan, yaani, kaddara ra mo a mana te. Iri ma za Abu Jahal, i ma ne Abu Jahal kaŋ a ma te alsilaama. Irkoy ga ba r'a wala a si ba r'a? Irkoy ga ba r'a shar'an. Shari'a ra Irkoy subhanahu wa taala ga ba wo-din. Amma a te, wala a mana te? A mana te. To, no-din, i ma ne Abu Jahal ma te alsilaama hinne. Wo-din wo, irada shar'iyya hinne no ga furo a ra, kawniya si furo no-din. Zama a mana te. Zama se no i ga ne shari'a, hay kulu kaŋ Irkoy ga ba r'a, borey yaamar nd'a, to, kulu irada shar'iyya no i ga ne a se. Amma kawniyan, kaŋ ga ti wo kaŋ, wo-din ga ti irada kawniya. I ma ne Abu Jahal kaŋ a te cafari din. Hala irada fo no wo-din, i ga ne irada kawniya hinne no. Irada kawniya hinne no. Irkoy ba a ma te cafari koddoro ra. Amma shari'a do haray, Irkoy si ba wo-din. To, wo-din nga no ga ti fayanka kaŋ go i gande care game ra. To, wo-din ga, alfaga ka ne, wala yakunu illa ma yurid, hay kulu no si te nduɲɲo boŋ kala day haŋ kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ga ba. Nga ti haŋ kaŋ a go boŋ da, nga ti irada kawniya ga no a go. Naam. Wo-din banda a ne, la tablughuhu al-awham, bi maana boŋdaray yaŋ si to Irkoy makka go da. Wala tudrikuhu al-afham, yaadin mo no fahamay, i si to Irkoy. Boro kulu kaŋ Irkoy subhanahu wa taala, ni ne ni ma laasaabu mate kaŋ Irkoy go da, abadan ni si hin ga du a no. Yaadin mo, boro kulu kaŋ ni na boŋdaray te nd'a, ga ne hala Irkoy go da, abadan. A ka asar yaŋ ra, tafakkaru fi khalqillahi wala tatafakkaru fi dhatillah. Wa kookari ga taasu nda Irkoy subhanahu wa taala wane takaray. Mate kaŋ Irkoy na nga takaray te nd'a, yaadin no ni ga laasaabu nd'a. Wo-din no ga naŋ ni ma bay Irkoy wo koy mate kaŋ no. Mate no, wo-din no ga naŋ ni ma Irkoy subhanahu wa taala beerandi. Amma boro ma si laasaabu Irkoy wane zaato. Hala Irkoy wo mate no a go da? Hala a ga beeri no, wala a ga kayna no, wala a ga haŋ kaŋ no, wala mate kaŋ a go da? La abadan, la tablughuhu al-awham. Boŋdaray yaŋ wo si te abadan. Innama boro ga te no. Zama wo-din wo, boro ma ba a ka nga lakkalo ra no. A se no Irkoy subhanahu wa taala ne, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Borey si hin ga wanga day no nda Irkoy subhanahu wa taala wane beera mate kaŋ a go da, kala day wo kaŋ Irkoy subhanahu wa taala bumbo da ba andamiizey se. Naam, ga tun haŋ kaŋ a n'i beerandi, a n'i beerandi ga te nga wo koy no kaŋ ga ma, a ga di, a gonda beeray, yaadin mo no a gonda kambe hinka, a gonda monduma, mate kaŋ day Irkoy na nga boŋ ci, ala mate kaŋ, kama yaliqu bi jalalihi, mate kaŋ a ga waafaku nda a wane beera ga. A ne, wala yushbihu al-anam, yaadin mo no Irkoy subhanahu wa taala, a si hima nga wane takahari. A si kamaata boro ma ne Irkoy ga hima nga takahari. Abadan. Zama wo-din cafartaray no. A se no, Nu'aym bin Hammad al-Khuzai, Imam Bukhari, a wane alfaga, a ne, man shabbaha Allaha bi shay'in min khalqihi faqad kafar. Boro kulu kaŋ na Irkoy himkasinandi nda hay fo ga tun a wane takaharey ra, ni ne Irkoy wo a ga hima filaana, wala binde Irkoy ga bisa filaana, mate kaŋ boro yaŋ ga ne kaŋ Irkoy nda Irkoy diya kulu afo. Da ni di Irkoy diya, ma zay ni di Irkoy no, da ni di Irkoy mo, ma zay ni di Irkoy diya, i kulu daray yaŋ, i kulu taway yaŋ no, i kulu i ga hima care. Wallahi, wo-din cafartaray sanni no. A ne, man shabbaha Allaha bi shay'in min khalqihi faqad kafar. Boro kulu kaŋ na Irkoy himkasinandi nda hay fo ga tun a wane takaharey ra, bora cafar. Wa man ankara ma wasafa Allahu bihi faqad kafar. Boro kulu kaŋ na haŋ kaŋ Irkoy na nga boŋ sifa nd'a, bora na yankar. Irkoy ne nga wo koy no kaŋ ga saba nga al'arsho boŋ, ni na wo-din yankar. Ni ne, a'a, manti a saba yaŋ no, innama a jare al'arsho boŋ no. Wala binde Irkoy ne, bima khalaqtu biyadayya, nga gonda kambe hinka, bora ma ne, la, manti Irkoy kambe hinka no, bora ne wo-din yankar, a si hin ga te no. A ne boro kulu kaŋ na wo-din te, faqad kafar. Wa laysa fima wasafa Allahu bihi nafsahu wala rasulahu tashbih. A si no haŋ kaŋ Irkoy na nga boŋ sifa nda, wala binde haŋ kaŋ Irkoy diya na Irkoy sifa nda haŋ kaŋ ga hima nda andamiizey. Muskila ga ti bora, haŋ kaŋ a di no, nga no a ga ne nga ma himkasinandi nda Irkoy subhanahu wa taala. Mate no boro ga hin ga takari himkasinandi nda takarkwa? To, wallahi, sanni yaŋ go no kaŋ ni ga ma boro yaŋ ga ci, Allahu musta'an. Da day, aywa, i ka ga shartey daŋ bora boŋ, wala binde i ka fisi-fisi, nga no shartey kubandi bora boŋ, da man waani ey, i ga bora kefarandi. Mate no boro ga te ga ka ga ne Irkoy da Irkoy diya? Man no ni di Irkoy? Man no Irkoy diya di Irkoy? Irkoy diya bumbo da mana di Irkoy abadan. Irkoy diya mana di Irkoy. Ma zay ma ka ga iri se tira albarkanto wo ra, kaŋ Irkoy diya ka koy beena ra, hala i na hã, ya nin Irkoy diya, ni di Irkoy? A ne, nurun anna ara. Annuura no, mate no ni ga te ga di Irkoy? Irkoy wo boro kulu no si di a, kala day kayyaŋ no handi fo aljanna ra, lokaco din ni ga di a. Annabi Musa bumbo lokaco kaŋ a kookari nga ma di Irkoy, Irkoy ne a se kala ni tarani, ni si di a. A ga haw ga ka iri se jine, insha Allah, iri ga salaŋ wo-din mo boŋ. A ne yaadin ga, la yushbihul anam. Irkoy subhanahu wa ta'ala a si hima nga wane takaharey. Boro ma kookari ga Irkoy subhanahu wa ta'ala jisi nga wane nango ra kaŋ ni ga ne way, kama yaliqu bi jalalihi. Hay kulu kaŋ Irkoy na nga boŋ sifa nda, ni ma jisi a se mate kaŋ a kamaata nd'a. A ne, hayyun la yamut, koy no kaŋ baafuna no, la yamutu, a si bu. Qayyumun, a ga koy da nga misa, la yanamu, yaadin mo no a si jirbi. Irkoy koy no kaŋ a ga baafun, baafuna no, baafunay mo kaŋ kubay. Baafunay, da i ne baafunay kubante, nga ti kaŋ buuyaŋ mana jin a se. Irkoy a mana te lokaci go no kaŋ a si no, kaŋ a ban ga te koyne, amma kaŋ andamiizey go no, binde takaharey go no. La, Irkoy wo hayyun, baafun no. Yaadin mo no a baafuna ra, baafunay kubante no. Baafunay kubante no, yaadin mo no buuyaŋ si ka a se. Yaadin mo no koyne, qayyumun, koy no kaŋ ga kay da nga misey, nga boŋ se. Yaadin mo no a ga kay da andamiizey wane misey koyne. Qayyumun la yanam, a si jirbi. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum. Irkoy nga ti koyo kaŋ i ga gana, koy fo kulu si no kaŋ i ga gana nda cimi kala day Irkoy, al-hayyu, baafuna no, al-qayyumu, kaŋ ga kay da nga misey koyne. Baafuna no, Irkoy ne, wa tawakkal ala al-hayyi alladhi la yamut. Ma wakkal Koyo ga kaŋ baafun no kaŋ a si bu. Yaadin mo no, la yanam, a si jirbi mo koyne. Irkoy diya ne, sallallahu alayhi wa sallam, inna Allaha la yanam, wala yanbaghi lahu an yanam. Irkoy koy no kaŋ a si jirbi, a si kamaata bumbo no Irkoy se a ma jirbi. Mate no a ga te ga te? Irkoy ne, inna Allaha yumsiku as-samawati wal arda an tazula, wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Irkoy nga no go ga beeno nda gando di, i ma si koy kaŋ. Sohõ da i ne a go ga beeno di, gando di, a ma si koy kaŋ, da a du sungu no, gaba day no i ga koy kaŋ. Inna Allaha yumsiku as-samawati wal arda an tazula, wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Da day hayo, beeno nda ganda wo, Irkoy n'i taŋ, wala binde i koy ga tansi no, boro kulu no si hin ga kay ga i misay. Yaadin ga nga no go ga kay da misa, boro si hin ga wasa ga fun Irkoy ga no hala abada. To, yaadin ga wo-din nga ti wo kaŋ ga di nga wane. Alfaga ne, hayyun la yamut, qayyumun la yanam. Hayyun koy no kaŋ a ga a si bu, yaadin mo no a ga kay mo da nga misa a si jirbi. Wo-ne maayi hinka wo, kaŋ ga ti alhayyul qayyum, alfaga fooyaŋ koy, i koy i ne way, hiya min asma'illahi al-a'zam. A go Irkoy subhanahu wa ta'ala wane maayi beerey ra kaŋ, alladhi idha du'iya bihi ajab. Da day ni na Irkoy ce da alhayyul qayyum, kala Irkoy ma jaabi ni se. Da ni na Irkoy ŋwaaray da mo, kala Irkoy subhanahu wa ta'ala na a ta ni se. Maayi hinka wo care banda i ka Kur'aana ra nangu hinza ra. Nangu jina, Ayatul Kursi ra, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yaadin mo nangu hinkanta, surat Ali Imran sintina kaŋ Irkoy ne, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, nazzala alaykal kitaba bil haqq. Nangu hinzanta, suratu Taha ra kaŋ Irkoy ne, wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum, wa qad khaba man hamala zulma. To, nangu hinza din, Kur'aana ra nga ti kaŋ kalma hinka din, wala binde maayi hinka din ga to Irkoy maayi, i n'i daŋ care ra, i ka ga ba day care ra, i n'i di care ra. To, wo-din a go maayi beerey ra kaŋ da Irkoy, da ni furo sanday ra, wala binde ni go ga Irkoy ŋwaaray, boro ma Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray da. Wo-din banda alfaga ne, khaliqun bila haja, raziqun bila mu'na. Koy no kaŋ a ga taka. Khaliqun, a ga taka, bila haja, a sinda bukaata. Manti hala bukaata se no a ga borey taka. Irkoy kaŋ a na ni taka, manti hala a gonda ni bukaata se. Wa raziqun, yaadin mo no, koy no kaŋ ga borey arzakandi, bila mu'na, kaŋ manti nda tinay fo a se. Ni arzakandiyaŋo manti tinay fo. Kaŋ a ne khaliqun, koy no kaŋ ga taka, bila haja, a sinda bukaata, manti maana ga ti kaŋ a na ni taka, a gonda ni bukaata se. La, abadan. Za ni wo, za ni takaro, za ni wane ibaadey kulu nafa kulu ni se no a ga ye ga ye. Irkoy ne, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwatil matin. Irkoy ne nga mana andamiizey nda jinney taka hay fo kulu se kala day day i ma nga gana hinne se. Nga si ba i ra, nga si ba i ga i ma nga ŋwaayandi, nga si ba i ga mo i ma nga arzakandi. Nga wo, nga ti koyo kaŋ Arrazzaq, nga no ga ŋwaayandi, dhul quwwatil matin, kaŋ gonda gaabi sando. Gaabi sando Irkoy subhanahu wa ta'ala se no. Yaadin mo no koyne, raziqun, a g'i ŋwaayandi mo, bila mu'na, kaŋ manti nda tinay fo. Irkoy ne, qul a ghayra Allahi attakhidhu waliyyan fatiri samawati wal ard wa huwa yut'imu wa la yut'am. Yalla Irkoy taŋ fo no ay ga di kaŋ na beena ganda taka, ay m'a di ga te yillikasinayko, kaŋ na beena nda ganda taka, wa huwa yut'im, koy no kaŋ a ga ŋwaayandi, wa la yut'am, i s'a ŋwaayandi. Yaadin ga wo-ne yaŋ kulu Irkoy subhanahu wa ta'ala hinne wane no. Irkoy subhanahu wa ta'ala na borey taka, manti hala a gonda i bukaata, mate kaŋ alfaga kand'a sanno. Naam. Wo-din banda alfaga ne, mumitun bila makhafa, ba'ithun bila mashaqqa. Irkoy koy no kaŋ mumitu, a ga borey wi, bila makhafa, a si hamburu boro fo kulu. Waati kaŋ a ba a ma wi, a si hamburu boro fo kulu. Ba'ithun, yaadin mo no a ga borey tunandi, bila mashaqqa, kaŋ manti nda tinay fo kulu. Da a tun kayando hane borey tun, a m'i tunandi, a sinda tinay fo kulu. A mana to i ma ka boro, i ma fusu boro ra, wo-din banda i ma fusu boro. La, bora kulu Irkoy subhanahu wa ta'ala do afolloŋ no. Tunandiyaŋo nda wiyaŋo, Irkoy ne, ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Araŋ wane takaro, da araŋ wiyaŋo, da araŋ tunandiyaŋo kulu Irkoy do, maze fundi folloŋ no. Maze ma kay, i ma ne fundi folloŋ, ni ma kay da misa. To, yaadin mo no fundey kulu Irkoy subhanahu wa ta'ala do gaba day. Yaadin mo no a ne, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Irkoy misa wo gaba day da a tun wo, a ga ne day no misa se kun te. Saadin no a ga te. Yaadin ga kayando hane da borey, da Irkoy ga ba nga ma borey tunandi, kayna fo day no. Kun, saadin da no bora kulu ga tun gaba day. Wo-din no nga ti alfaga sanno kaŋ a ne, ba'ithun bila mashaqqa, a ga tunandi kaŋ manti nda tinay fo kulu. se, sanday fo kulu mo si a se. A ne, ما زال بصفاته قديما قبل خلقه، لم يزدد بكونه شيئا لم يكن قبله من صفاته، وكما كان بصفاته أزليا كذلك لا يزال عليها أبديا. A ne, ما زال, Irkoy mana fay, قديما, koy no kaŋ a gay, قبل خلقه, hala a ga nga wane taka harey taka. لم يزدد بكونهم شيئا, a mana tonton da borey din teeyaŋ, da taka harey teeyaŋ hay fo. لم يكن قبله من صفاته, kaŋ a mana te hala a ga taka harey din taka nda sifey din. A ne, وكما كان بصفاته أزليا, mate kaŋ Irkoy subhanahu wa taala da nga wane sifey a mana fay, a go azalan, bi maana a ga duumi, كذلك لا يزال عليها أبديا, yaadin mo no a mana fay mo a ga duumi wo-din ga ga ba day. Haŋ kaŋ alfaga ga ba nga ma ci, nga ti kaŋ hala Irkoy ga borey taka, a mana te hala a ga borey taka a sinda sifey din no. A mana te hala a ga taka i si hin ga ce da sifa fooyaŋ no. Yaadin mo no a mana te hala kaŋ a na andamiizey taka no a du sifa fooyaŋ kaŋ i ga a sifa nd'a. Sohõ masalan, i ma ne Irkoy subhanahu wa taala takako no. Hala a ga andamiizey taka, i si ne kaŋ lokaco din i si ne a se Khaliq, wala binde Raziq, kaŋ a ga borey arzakandi. Manti hala andamiizey takayaŋo banda no a du sifa kaŋ i ga ne a se Khaliq, koy no kaŋ ga taka. Yaadin mo no manti andamiizey arzakandiyaŋ banda no i ga ne a se kaŋ Raziq, koy no kaŋ ga taka. Sifa fo kulu no, wala binde andamiizey takayaŋ hay fo kulu no i mana tonton Irkoy se. Bi maana hay fo kulu no i si Irkoy nafa. A se no Irkoy diya ne, sallallahu alayhi wa sallam, hadiisi kaŋ Imam Muslim ga firi ga fun Jabir ga, Irkoy diya ne, hadiisi kudusi: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. A ne, doŋ da i ma ne araŋ boro jinay no, andamiizey za annabi Adam ga, kaŋ ga ti boro jina kaŋ Irkoy taka, kala boro kokoranta kaŋ Irkoy ga haw ga taka. Da araŋ andamiizey ga ba day, da insey, da andamiizey, da jinney, ngey kulu no hamburu Irkoy ga ti andamiize folloŋ bine folloŋ, kaŋ hamburu Irkoy ga bisa bora kulu. Ma zay ma ne Irkoy diya, sallallahu alayhi wa sallam, bora kulu hamburu Irkoy ga Irkoy diya, Irkoy gana. Ma zay ma kaŋ Irkoy diya na tamtaray te Irkoy se. Wallahi, hay kulu no a si tonton Irkoy koddara ra. Hay kulu no a si tonton Irkoy koytara ra. Manti hala Irkoy na ni taka no nga ma du ga hayo ni se, nga ma du ga du valeur da nin. Wala binde araŋ ma nga gana, nga ga ma kaani wo-din, abadan. Wo-din misa kulu araŋ se no a ga ye ga ye koyne. Ni na Irkoy gana, misa ni se no a ga ye. A si tonton Irkoy se. Yaadin mo no, da ni na Irkoy kuta, manti hala a ga Irkoy zabu no hay fo, wala binde a ga tonton Irkoy koytara ra hay fo no. Bal Irkoy na ni taka no, ni ma nga gana, nga ma du ga ni beerandi, nga ma ni daŋ aljanna. Bora kaŋ mana te Irkoy se mo, yaadin Irkoy subhanahu wa taala ga a kuta. Irkoy subhanahu wa taala ga a gurzugay. To, yaadin ga wo-din maana no. Wo-din no alfaga ba nga ma tabbatandi nango kaŋ Irkoy wo andamiizey takayaŋo banda manti hala a n'a te no nga ma du ga nafa nd'ey. Innama a n'a te no, yaadin mo no sifey din i go a se, innama a n'a te no nga ma du g'i beerandi se. Naam. Yaadin mo no a ga boori koyne, iri ma bay kaŋ alfagey i ga Irkoy subhanahu wa taala wane sifey fayanka da sifa nooney hinka. Afooyaŋ go no kaŋ i ga ne sifaat zaatiyya, afooyaŋ go no kaŋ i ga ne sifaat fi'iliyya. Irkoy sifey, sifaat zaatiyya kaŋ Irkoy, mate kaŋ alfagey ga ne, لم يزل ولا يزال متصفا بها. Irkoy mana fay, a si fay mo a gonda sifey din. Sohõ ma zay iri ma ne maayaŋ, da diyaŋ, da sanni, da yaadin mo no iri ma laasaabu koyne beeray, da haŋ kaŋ ga himandi yaŋ. Wo-din a mana fay a go Irkoy ga za gayyaŋ. Da yaadin mo no, da Irkoy na nga boŋ sifa nda monduma, a na nga boŋ sifa nda kambe, a na nga boŋ sifa nda ce, wo-din yaŋ kulu, amma mate kaŋ yaŋ ga kamaata nda Irkoy no. Iri sinda fondo iri ma ne Irkoy kamba a ga hima andamiize ga, la, Irkoy subhanahu wa taala mate kaŋ a na nga boŋ sifa nda كما يليق بجلاله, mate kaŋ a ga deeji nda nga wane jalaalu, da a wane beera, nga no iri ga tabbatandi nd'a. To, wo-din yaŋ dumo i ga ne sifaat zaatiyya, kaŋ Irkoy wane zaato ga no a go abadan, a mana fay. Yaadin mo no a si fay, a gonda sifey din. Yaadin mo no noone hinkanta sifaat fi'iliyya, Irkoy wane sifey kaŋ nga wo da a ba no a g'i te han fooyaŋ, han fooyaŋ mo da a ba a s'i te. Sohõ da iri laasaabu masalan, arrida, Irkoy ma yaafa, Irkoy ma yadda boro ga. Wala binde Irkoy ma birɲe boro fo se. Wala binde Irkoy kaŋ a ne nga ga zumbu ga ka beene, nduɲɲa beena wo boŋ. Wala binde kaŋ a saba nga wane al'arsho boŋ. Wo-din sifa yaŋ no kaŋ Irkoy waati din a ma n'i te, wo-din banda a g'i te. Han fooyaŋ sababu no ga naŋ a ma te. Sohõ waati kulu kaŋ bora na Irkoy gana, A soobay ga Irkoy gana, a te sabab ga naŋ Irkoy ma yadda nga ga, kaŋ ni ga di Irkoy ga yadda a ga. To, yaddayaŋo din, wo-din se i ga ne sifa fi'liya. Sifa no kaŋ a ga deegi nda Irkoy goyo no. Han fooyaŋ a ga a te, han fooyaŋ a si a te. Waati kaŋ bora te haŋ kaŋ ga dukur, i ma dukur a ga, Irkoy ga dukur a se. Wo-din sifa fi'liya no, kaŋ afooyaŋ gonda sabab. Afooyaŋ mo kaŋ i sinda sabab kaŋ iri ga bay, mate a ma zumbu ka anduɲɲo boŋ, wala binde a ma istiwa ala al-arsh. To, wo-din yaŋ kulu Irkoy subhanahu wa taala sifa no, a ga waajib boro m'i yeeti Irkoy subhanahu wa taala se, boro ma si kakaw day, yaadin mo no ni ma si yankar wala binde ni m'i ta'wil. Amirruha kama ja'at, w'i bisandi mate kaŋ i ka nd'a. Wo-din banda alfaga ne, laysa ba'da khalqi al-khalqi istafada ithma al-khaliq. A ne manti Irkoy takaharo banda no, hari banda kaŋ a na nga takaharey te no, a du, a nafa nda i ma ne nga wo takako no. Wala bi ihdathi al-bariyya istafada isma al-bari. Manti hayo takayaŋ banda no, takaharey banda. Al-bariyya nga ti takaharey. I wane takayaŋo sintina banda no a du wo-din. Istafada isma al-bari, yaadin kaŋ a sifa, wala binde a nafa nda kaŋ i ga ne a se al-bari, koy no kaŋ ga taka. Haŋ kaŋ alfaga ga ba nga ma ci, nga ti kaŋ manti hala Irkoy kaŋ a na nga takaharey taka banda no i ga ne a se takako. Wala binde hari banda kaŋ a na nga wane takaharey banda, i kulu day al-bari, al-bariyya, takaharey, a n'i taka banda no i ne a se al-bari. La, Irkoy mana fay hala ba a ga taka i ga ne a se takako. Mate kaŋ andamiize kaŋ fonda day kaŋ a ga hin ga salaŋ, i ga hin ga ne a se boro a ga salaŋ. Ba day kaŋ ni mana ma a se a ga salaŋ, a na sanno te, i ga ne a se a ga salaŋ. To, Irkoy subhanahu wa taala bumbo da yaadin no. Hala ba a ga nga takaharey taka, hala ba a ga koddoro te, i ga ne a se al-khaliq. Yaadin mo no, a takayaŋo banda mo koyne i ga ne a se al-khaliq. Manti takayaŋo banda no a du maayo din. Wo-din ga ti haya kaŋ a ga ba nga ma tabbatandi. A ne, lahu ma'na ar-rububiyya wala marbub, wa ma'na al-khaliq wala makhluq. Irkoy gonda rububiyya maana. Bi maana ar-rububiyya kaŋ nga no na ga borey biiri, i ga ne a se biirikwa, koyo kaŋ ga biiri, wala marbuba, za biiriko si no. Wa ma'na al-khaliq, yaadin mo no a gonda takayaŋ maana, i ga ne a se takako, wala makhluq, yaadin mo no za takayaŋ si no. Wo-din kulu day sanno kaŋ bisa no alfaga go soobay ga ta'kid, sanno no a go soobay ga gaabandi day, kaŋ Irkoy wo, i ga ne a se biiriko, za a mana borey biiri. I ga ne a se takako mo, za a mana borey taka. Ngey day no a go ga gaabandi koyne. A ne, wa kama annahu muhyi al-mawta ba'da ma ahya, istahaqqa hadha al-ism qabla ihya'ihim, kadhalika istahaqqa isma al-khaliq qabla insha'ihim. A ne, mate kaŋ Irkoy a ga buukoy tunandi, hari banda kaŋ a na buukoy wi, wala binde kama annahu muhyi al-mawta, mate kaŋ lokaco kaŋ nga wo a ga buukoy baafunandi, ba'da ma ahya, hari banda kaŋ a n'i baafunandi. Ba'da ma ahya, buukoy a g'i tunandi hari banda kaŋ a n'i baafunandi. A du maayo din, istahaqqa hadha al-ism, a ga hagu nda maayo din, qabla ihya'ihim, hala a g'i tunandi. Bi maana buukoy kaŋ i go ngey saarey ra, hala Irkoy ga buukoy tunandi, i ga ne a se bumbo da tunandiko. Hari tunandiyaŋo banda mo koyne a gonda maayo din. Mate kaŋ i ga ci a se yaadin, kadhalika istahaqqa isma al-khaliq qabla insha'ihim. Yaadin mo no Irkoy a ga hagu nda maayo i ma ne a se al-khaliq. Koy no kaŋ ga taka, hala ba a ga takayaŋo din te. Wo-ne kulu day ta'kidun ala ta'kid no. Sanni gaabandiyaŋ no ga tun sanni gaabandiyaŋ ra. A ne, dhalika, zama wo-din wo, ala dhalika bi annahu, zama wo-din wo, a ga cabe no ala annahu ala kulli shay'in qadir, kaŋ Irkoy hay fo kulu boŋ hina-koy no. Wa kullu shay'in ilayhi faqir, yaadin mo no hay fo kulu a ga faqir, bi maana a ga te talkataray, wala binde a gonda bukaata koy Irkoy ga. Wa kullu amrin alayhi yasir, yaadin mo no hay fo kulu ga dogon Irkoy ga. La yahtaju ila shay'in, Irkoy sinda hay fo kulu bukaata. Laysa kamithlihi shay'. Irkoy subhanahu wa ta'ala a sinda cine hay fo kulu. Wa huwa as-sami'ul basir. Irkoy wo koy no kaŋ a ga ma, yaadin mo no a ga di. Koy no kaŋ a ga ma, yaadin mo no a ga di. Irkoy subhanahu wa ta'ala aaya wo kaŋ a ne, laysa kamithlihi shay'. Koy no kaŋ a sinda himkasin hay fo kulu. Wa huwa, koyo din, sami'un, a ga ma, basirun, yaadin mo no a ga di. Aaya wo day no iri ma fassara Zarma sanni ra, wala binde iri ma guna Laarab cindo hara, ni ga di kaŋ a gonda iskal kayna fo. A ne, laysa kamithlihi shay'. A wane himkasina si no hay fo kulu. Kaŋ a ne kaaf kamithlihi. Mithl nga ti himkasin. Ya wala maana ga ti Irkoy himkasin, ya wala a gonda himkasin, amma himkasino din sinda himkasin. Da iri na guna maana no, zama a ne laysa kamithlihi shay'. Wa huwa as-sami'ul basir, koy mo no kaŋ ga ma, yaadin mo no a ga di. To, a se no iskalo din do, alfaga yaŋ i ga, i kookari ngey ma feeri ga haŋ kaŋ ga hima nda ya-cine. To, insha Allah, hala darso kaŋ go ga ka, insha Allah, iri kookari ga salaŋ wo-din boŋ. Laysa kamislihi shay, wo-din banda, i no iri ma, yaani, dabandi wo kaŋ yaŋ go wo-din ga, insha Allah. Iri ga Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray, nangu kaŋ iri du cimo, Irkoy ma iri no a sufura. Nangu kaŋ iri hatta, Irkoy subhanahu wa taala ma yaafa iri se. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Sunna TV. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه.